Хәерле кис, безнең кескәй дусларыбыз. Бүген без һеҙҙең менән балыҡсы һәм алтын балыҡ хаҡында әкиәт тыңлаясаҡбыҙ. Урындарығыҙға уңайлыраҡ ултырығыҙ, әкиәт башлана. Балыҡсы һәм алтын балыҡ хаҡында әкиәт. Борон заманда диңгеҙ яры буйында бер әбей менән бабай ғүмер һөргәндәр шулай. Иҫкереп бөткән өйҙә теүәл 33 йыл тый бергә йәшәүҙәренә. Бил яҙмай, орсоҡ төртөп, әбейе йөн иләгән. Бабай балыҡ һөҙөргә диңгеҙгә төшә икән. Бер мәл йылым ташлаған, сүп-сар сыҡҡан эләгеп. Икенсегә ылымыҡ, өсөнсөһөндә балыҡ. Тик балык ябай түгел, ғәжәп, саф алтын икән. Етмәһә кеше тауышы менән һөйләшә икән. Диңгеҙгә ҡарт, ебәр мине, алырһың ҡиммәтле мәһәр. Минең өсөн ни теләһәң, бирермен, һораһаң әгәр. Йылдар буйы йылым һалған бабай аптырауға ҡалған. Бындай кешесә һөйләшкән балыҡты ул тәүгә күргән. Һәм яғымлы һүҙҙәр әйтеп, диңгеҙгә кире ебәргән. Хоҙай үҙе бирһен ярҙам, диңгеҙгә сум, ҡотол ярҙан. Рәхәтләнеп һыуҙа йәшә, мәһәрең кәрәкмәй миңә. Әбейе янына ҡайтҡас, иҫе китеп һөйләй ҡартлас. Бөгөн ғәжәп балыҡ тоттом. Ябай түгел, алтын тоҡом. Кешесә һөйләште балыҡ, диңгеҙгә ти ташла алып. Ни теләһәм дә бирмәксе, үҙ хаҡы бик ҡиммәт зәһәр. Кире ебәрҙем диңгеҙгә, ҡыйманым һорарға мәһәр. Тик был әбей уҫал булған, мәһәр өсөн яман туҙған. Асыҡ ауыҙ, һин алйот, бараңмы әллә алйып? Ялғаш күптән ярылған, торма, һора яңыһын. Кит диңгеҙгә яңынан, асыҡ ауыҙ алйыған. Әҙ генә тулҡын уйнатҡан, диңгеҙгә бабай юл тотҡан. Алтын балыҡты саҡырып, эй ҡысҡырырға тотонған. Бына балыҡ ярға табан, йөҙөп килгән дә һораған. Ҡартлас, нимә кәрәк һиңә? Бабай уға башын эйә. Балыҡ, батша, зинһар йәллә. Әбей тынғы бирмәй берҙә, ялғашы ярылған күптән. Өр-яңыһын көтә һинән. Алтын балыҡ яуап бирә. Хоҙай ярҙам бирһен һиңә. Ҡайғырма, ҡайт. Яңы ялғаш әҙер булыр әбейеңә. Бабай өйгә ҡайтып инһә, ышанмай үҙ күҙҙәренә. Тора ти ялғаш эргәлә, тик әбей һаман әрләшә. Асыҡ ауыҙ, ахмаҡ бәндә, һораған алйот кәритә. Ул нимәнән ниндәй файҙа? Кире борол, бар, өй һора. Ҡарт аптырап кире киткән. Диңгеҙ һыуы буръяҡ икән. Алтын балыҡты саҡырған, уныһы күп тә тормаған, йөҙөп килгән дә һораған. Ҡартлас, нимә кәрәк һиңә? Бабай уға башын эйә. Балыҡ, батша, зинһар йәллә. Әбей тағы ла тиргәнә, тынғы бирмәй миңә бер ҙә. Инде һорай яңы өйҙә. Алтын балыҡ яуап бирә. Хоҙай ярҙам бирһен һиңә. Ҡайғырма, ҡайт яңы өйгә. Бабай ярҙан күтәрелә, ышанмай ти үҙ-үҙенә. Иҫке өйҙән эҙ ҡалмаған, әйтерһең дә ул булмаған. Урынында аҡ торбалы, ныҡ кирбес өй тора икән. Ҙур бағаналы ҡапҡаның таҡталары ҡаты имән. Ҡаршы алған әбей генә һаман риза түгел икән. Ултырып тәҙрә төбөнә, бахыр ҡартты тетә генә. Бигерәк тә асыҡ ауыҙ икәнһең һин алйот бабай. Башыңды эй балығыңа, кире кит диңгеҙгә ҡарай. Булаһым килмәй крәҫтиән, дворянға ниәт итәм. Ни хәл итһен? Тей балыҡсы, аптырағас киткән тағы, тыныс түгел диңгеҙ яры. Саҡырып алтын балығын, башын игән ти ул тағын. Ҡартлас,
һиңә нимә кәрәк? Дигән балык йөҙөп килгәс. Балык батша зинһар йәллә. Әбей һаман да тиргәнә. Тынғы бирмәй ҡарт көнөмдә крәҫтиән булаһы килмәй. Дворянға күҙен төбәй. Алтын балык яуап бирә. Хоҙай ярҙам бирһен һиңә, ҡайғырма, ҡайт бар өйөңә. Ҡайтһа бабай, ҡулын йәйә, бейек затлы йорт йәнә. Әбейе киң күтәрмәлә ҡуҡырайып баҫҡан хәлдә тора икән бай кейемдә. Камзулы кеш тиреһенән, муйнында ынйы мунсаҡ, ҡулдарында алтын балдаҡ, ҡыҙыл итек аяғында, алсылар тирә яғында. Әбей һәр береһен туҡмай, сәсенән тотоп тартҡылай. Бабайы әйткән ти уға: «Һаумы, әбекәй, дворянка, күңелең булдымы быға?» Әбей ҡаты екеренгән, ат һарайынан бабайына туҙҙырып ҡыуып ебәргән. Көн аҙна йомғағын һүтә, көн артынан көндәр үтә, ахмаҡлығын еңә алмай, ҡарсыҡ һуңғы сиккә етә. Бабайын диңгеҙгә ҡарай, тағы дыу килеп ҡыуалай. Эйеп башыңды балыҡҡа, һорап ошо батшалыҡта затлы дворян урынына булғым килә азат батша. Ҡурҡыуынан ҡарт ялынған. Яҙҙыңмы әллә аҡылдан? Белмәйһең бит бер нәмәлә, идаралыҡ кәрәк илгә. Бөтә батшалыҡ алдында ҡалаң әҙәм көлкөһөнә. Асыуы ҡабырған әбей ҡарттың сикәһенә сәпәй. Һин йолҡош байбисә менән нисек тауға баҙнат иттең? Алып барырбыҙ көс менән, ипләп әйткәнеңде белмәһәң. Бабай йүнәлгән диңгеҙгә. Ҡарайған ти күк диңгеҙ ҙә. Саҡырып алтын балығын, һөйләгән хәлдең барыһын. Ғәзиз башын эйә-эйә, батша балык зинһар йәллә. Әбей тағы ла булара, теләй ул батша булырға. Алтын балык яуап бирә: «Хоҙай ярҙам бирһен һиңә, ҡайғырма, ҡайт. Ул әбейең батша бикә булһын әйҙә». Ҡарт көрһөнөп кире ҡайта. Күрә, алда ҙур палата, эреләнеп әбей батша ултыра өҫтәл артында. Уға хеҙмәт итә байҙар, дворяндар менән баярҙар. Сит ил шарабын ҡуялар, перәник ашарға ҡуялар. Ай балта тотҡан һаҡсылар батша бикәне һаҡлайҙар. Ныҡ ҡурҡҡан бабай был хәлгә. Башын эйгән әбейенә: «Һаумы, уҫал батша бикә, күңелең булдымы инде?» Әйләнеп тә ҡарамаған. Әбейе бабай яғына. Күҙ ҡарашы менән ҡушҡан уны тиҙерәк ҡыуырға. Елкәһенән тотоп алып, ҡартты елтерәткән байҙар. Ишек алдына һаҡсылар балта менән һелтәнгәндәр. Ундағы халыҡ эй көлә: «Шыр ахмаҡ, шул кәрәк һиңә, һабаҡ булыр киләсәктә, белерһең ҡайҙа инергә». Көндәр үтә, көн артынан әбей ҡоторона тамам. Эҙләтеп алып бабайын бойороҡ бирә һаман: «Башыңды эй балығыңа, кире кит диңгеҙ ярына. Һыу эйәһе булғым килә батша бикә урынына. Хужа булып күк диңгеҙгә йәшәгем килә иркендә. Алдымда балығың үҙе тоғро хеҙмәт итһен миңә». Ҡурҡыуынан бахыр бабай ҡаршы һүҙ әйтергә ҡыймай. Башын эйеп тағы киткән, ҡайғырып диңгеҙгә ҡарай. Ҡара дауыл ҡаршы ала. Күрә, диңгеҙ ҡоторона. Асыулы тулҡын ажғырып, олой-олой ярға ауа. Бабай бейек ярға баҫып, алтын балыҡты саҡырған. Алтын балыҡ ярға табан йөҙөп килгән дә һораған: «Ҡартлас, нимә кәрәк һиңә?» Балыҡсы сал башын эйә: «Балыҡ батша зинһар йәллә, ҡарсыҡ менән ни эшләргә? Булмайым ти батша бикә, һинең кеүек хужа булып йәшәргә теләй диңгеҙҙә. Тоғро хеҙмәт итһен тине алтын балығың үҙемә». Бер һүҙ өндәшмәгән балыҡ ҡойроғон һуҡҡан ти ярһып.
Һыу сәсрәтеп тирә-юньгә, суңган күк диңгеҙ төбөнә. Бабай оҙаҡ яуап көткән, ахыр ҡайтыр юлға төшкән. Күрә, тағы иҫке өйө, тупһала мыжыҡ әбейе, һыу уртлағандай ултыра. Алда ярыҡ ялғаш тора.